Wow. Dá na cara não, dá na cara. ဒီဟာအိမ်မွေးဒရိစံမဟုတ်ဘူးနော် Tá de sangue, ó. Da bala. တော်ရိုင်းတော်ဝက်ပေါ့ Como é que tá a cara daquele de sangue? Vamos. ဖွင့်တလောက်အများကြီးပေကနေပေါ်လာ Dá na cara dele que tá assado. Dá-lhe. ချတယ်ဓာတ်နဲ့မပြေဘူး Mata nós, diabo. Sai မမောင်းလို့ရှင်တော့ရံပြုတ်မဲ့သဘောရှိတယ် Dá-lhe, vai. Errou. Ô, desgraçado. ဘယ်လောက်ထိမကြောက်တာ Não vai, não. Aquieta, não. Desce, não. Aquieta pra eles ir embora. လာပြန်ပြီ Aquieta pra eles ir embora. ကိုနာငိုင်မှာဆိုလာမလုံးနဲ့ Calma aí, calma aí. မျိုးပြက်သွားမယ်မျိုးသုံးသွားမယ်ထွက်သွားရတဲ့အော်စင်းချတယ်လာပြန်ပြီ Um já foi. တကယ်ကတော့ဝဲကအန်ဒီရရှိရနော်သူကဆွေနဲ့ Sobe. Vai. ဟာ Tá bom, deixa essa porqueira embora, ကချင်ပြည်နယ်မှာဆိုရင်တော့လူအနက်ရတာနဲ့ပြေးပြီပေါ့ Olha a cara daquele, como é que tá? ဒီမှာလုံးဝကိုမပြေးတာ အခုမှပြေးတော့ရတယ် Morreu na faca, cunhado. ဟာလော Aí, ó. သူ့သားမှလည်းတွေးတွေပေးလို့ Ah, cunhado, tá pretinho pra lá, agora não dá dinheiro. Era desgraça, eu ia ficar aí, agora você tem que conseguir subir. É o cão, você ia acertar ali, ó. ကချင်ပြည်နယ်မှာဆိုရင် Tá bom, deixa ele ir embora. တကောင်းမှမလို့ဘူးအကုန်လုံးတက်စားပြီ Matou de terçado, cunhado. Dá um legal aí. လုတ်ပြီပေါ့ Mostrar. Praga cabeça que foi, né? ပြေးပြီ